Vertikaalsed metsad Tallinnas pole lihtsalt rikkate jaoks kena mänguasi. Need on katse eliitkortermajade loogikat ümber kirjutada. Oleme harjunud, et kallis tähendab rohkem betooni, klaasi ja maa-aluseid parklaid. Uue põlvkonna projektid pakuvad midagi muud. Elusate ökosüsteemide integreerimist fassaadidesse, muutes majad linna rohelisteks kopsudeks, mis tõeliselt puhastavad õhku ja jahutavad tänavaid. Kujuta ette maja, kus iga terrass pole paljas betoon, vaid miniaed. Puud, põõsad, mitmeaastased taimed, mis muunduvad hooaegade järgi. Kõik on ühendatud automaatse niisutussüsteemi ja anduritega, mis ise otsustavad kastmisaja ja koguse niiskuse, päikese ja ilma põhjal. Elanik ei jookse leivakannuga. Süsteem töötab automaatselt, säästes vett ja hoides taimi elusatel. Fassaadist saab looduslik kliimaseade. Suvel vähendab rohelus seinte kuumenemist ja jahutamisvajadust, talvel loob lisatermiliselt puhvri. Maailma kogemus nagu Milano Bosco Verticale on tõestanud. Vertikaalne mets võib ühe linnaosa pinnal asendada tervet parki ja muuta radikaalselt piirkonna mikrokliimat. Inimesed maksavad selle eest ruutmeetri lisatasu. Ostja saab mitte ainult korteri, vaid isikliku metsatüki hoolduse, pügamise ja nutika tehnikaga, mis on hinna sisse arvestatud. Tallinnale on see uus kinnisvaraklassi sünnivõimalus. Praegu õigustab ülemine segment hind asukohaga, keskus, meri, vaade. Vertikaalsed metsad annavad teise põhjenduse. Kallis, sest maja loob ise mugava keskkonna. Puhas õhk, vähem linnalist kuumust, müra ja visuaalset segadust. Tihedas ehituses kasvava liiklusega pole see boonuseks, vaid vajadus. Betoongetode ja päiksevabade mikrokorterite taustal pakuvad vertikaalsed metsad alternatiivi. Kõrghooned jäävad, kuid fassaadid elustuvad. Rohelised pinnad neelavad löögi, summutavad müra, varjavad hallid seinad, leevendavad kivikitsiku efekti, kus suvel õhku napib. Elanikule tundub lihtsalt. Balkonid vaiksem, jahedam, privaatsem. Selles videos uurime, kuidas balkonite puud, automaatne niisutus ja nutikad rohelised fassaadid saavad Tallinna kallimate ruutmeetrite peamiseks argumendiks. Ja miks eliit maksab lähiaastatel mitte foajee marmori, vaid isikliku linna ülemise metsalaigu.